Arka Semih. Teker ol. Çıkar. Sağ bekle. Bravo, güzel. Çalım yeme. Yapma be. Ne yapsın? Herkes bana. Nerede? Bir dakika. Sakin. Kaldı. Vuruyor. Şimdi olsa. Bas.
destek. Bu ne ya? Çok baskıyı çıkar şuraya. Boş, nefes al. Sağda. Sevgili solda kal. Arkanda sevgili. Gel geri. Yani daha rakibe atmıyorsun topları seviye. Çok boş. Bravo. Hadi şimdi. Durduk ya da dua et. Hepsi top böyle yapacağım şey yok. Güzel ama orada var yazıyor. Aynen.
Erdem arkada. Hadi. Bravo. Evet, geride. Sonra ya. Nerede top? Sen de. Bir tek sağ çıkma olmaz gerçekten. Sakin. Bravo. Hadi. Hop. Biraz tek.
Aç oyunu, aç oyunu, aç oyunu. Beyler böyle mi kullanacağız? Top iste, top iste. Bildiğiniz gibi oynayın. Bildiğiniz gibi oynayın. Nasıl istiyorsanız öyle oynayın. Bizi çekin. Servet. Evet, en iyi var. Yapalım. Sen geride kal, o ileride dursun. O geri gelmiyor hiç. Bir daha şöyle. Hadi abi, bir daha şöyle. Süper abi. Ama kapatalım da. İstiyor. Bak bakalım. Gel. Hadi sevgiye bak. Yavaş yavaş düzeliyor. Yavaş yavaş düzeliyor. Hadi. Yan geçti. Arka başardı. Hadi. Bravo, yanında. Evet. Şimdi İsmail abi. Bravo. Şuraya bu be. Helal olsun. Feda.
Biraz yer değişikliği yapalım takımdan. Bir topu geçiremiyor. Kaleye vurdu zaten. Gökhan sen orada kal Gökhan. Gökhan sen orada kal.
kral atayım koş onunla. Kaleciler değişiyor. Görün bakalım.